From computing power foundations to intelligent manufacturing integration, from policy-driven connectivity to quality control leadership, Shandong's artificial intelligence industrial chain is gathering innovative momentum. And the special session of outstanding brands on the industry chain, linking a new engine. 4 leading enterprises introduce high-quality products and shared experiences in cultivating new products forces, showcasing Shandong's hardcore combination in the industry chain. 到目前为止呢，我们已经服务于120多个国家，为他们提供呢产品和相关的服务。浪潮的业务呢，覆盖了68个领域。我们目前也是中国国内在人工智能行业模型领域排名第1的这个厂家。这些所有的产品，包括具身，包括智能设备，包括我们看到的软体的场景的智能体服务，全是来自于人工智能工厂，是由它用制造的方式来解决的。我们也是以中国移动这个9天大模型的全站能力为基础，我们研发了这个齐鲁智炬平台，建成了面向山东的这种大模型的能力工厂。同时呢，我们也落地了 AI for Sense 的山东节点，打造我们这个 AI 加政务加工业、农业、海洋、医疗等领域的这种行业创新应用，也实现了全国的 N 个首创啊，比方说全国第1个惠企政策的免申迹象平台。全国第1个政策计算机平台，也包括第1个基于大数据的一键培育、一键挖掘的优质企业梯度培育系统。基于这些平台的建设和运维呢，我们整合了海量的企业数据除了实现全量实时精准的数据价值实现之外，实际上我们还整合了很多私域的高质量数据集，拥有世界领先的大规模的混合算力平台，建成了全国首个海洋大数据的交易服务平台，建成了山东省首个海洋的超算 AI 平台，也建成了青岛市的那个智慧海洋的政务平台。Shandong AI enterprises are deeply connecting with the global industrial collaboration through cutting-edge technology, demonstrating the innovative vitality of China's industrial chain. In the future, they will continue to inject strong Chinese momentum into the development of global intelligence.